Oke ya teman-teman, ini saya berada di Potrobayan. Tempatnya di pinggir sungai Kali Opak. Sepertinya banyak buat nongkrong anak muda. Itu di belakang saya. Bisa juga buat camping. Oke. Nah, ini Jimny pakai rooftent. Oke ya, cukup bagus, nyaman. Tinggal buka sudah jadi tenda. Oke, tonton terus channel Kuncung 4WD. Halo adik. Mau camping ya? Sana masuk. Oke ya teman-teman, ini adalah Jimny, bukan Jimny sih, katana 97. Sang owner jauh-jauh dari Berbah ke Bantul hanya untuk nyore di Potrobayan. Mungkin teman-teman jika ada yang pengen nyore-nyore bisa di tempat ini. Oke. Teman-teman, kita coba naik ya. Kita lihat dalamnya. Aduh. Wah, cukup longgar, bisa untuk 3 orang. 2 orang longgar, 3 orang cukup lah. Oke ya teman-teman, untuk pengguna Jimny, katana ataupun varian Jeep lainnya, mungkin bisa untuk referensi modifikasi mobil kalian semua. Mungkin juga ada yang mau pasang rooftent, juga bisa tonton dari awal sampai akhir video saya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa subscribe, like, and comment.